Okay. So for today's lesson, we're going to tackle about how to plan out or how to create a sketch of your very own database. Now again, as I have mentioned before, you're not going to do coding with database uh sub with our subject dito sa Database Systems Theory. Ang kailangan nating matutunan muna is to plan out how to do that. So last time um I gave you a virtual tour or navigation uh I navigated around the system of uh Samp of with the use of Samp so through Samp that is an example of one of many softwares available para makagawa ka ng isang database. And then tsaka mo na lang po problemahin paano yung pagco Ngayon, bago tayo makagawa ng isang database or makasketch out ng plano, kailangan syempre meron muna tayong plan or parang drawing or sketch kung paano gagawin yung ating system. So, ganito yung uh, modern na pag-inventory. So, dati, nung uh, traditional database systems pa tayo, we, uh, napaka-hassle, not actually we, but rather, um, we have to go through a hassle na Ah uh, na pag manual sorting alphabetically or kung paano nyo man inarrange yung isang documents and then ilalagay natin siya sa filing cabinet and then paghahanapin mo halungkat ka ulit ng alphabetical. But with database systems or computer database systems, no need to do that. The computer would be the one who would do the sorting for you. However, the computer cannot do much or cannot help you if you do not understand how database works or what are the processes involved inside a database. Now, studying database class is not just for IT professionals, for IT expert, or for those people who are taking the course na IT. It also it is also important for um, a student, an individual working in an enterprise, working in a hotel industry, working in an institution or firm na gumagamit ng database para alam niya yung process on how it is being done. Now it depends of whether this as uh, subject would be very much useful if you could use it. Pero mostly kasi it's important if you know how database work. Otherwise, uh, every time that you were going to or you see a point of sale, yung ginagamit sa mga cashier or ginagamit ng mga te bank teller, lahat po nun ay merong database. So, every time that you're going to see that, ah, ito pala bago ginawa yung software na to, nag out or nagsketch sketch muna ng ganitong mga elements. So, what you see here, class, on my share screen is a example of an ER diagram for student enrollment system. So, nadinig mo student enrollment system, it implies na merong database ito. Again, ang function or ang ginagawa po ni database is that it helps you with sorting out all of the information that you need or digital information in your inventory. So, si database is a type of software that uh, does the sorting, does all the thing that has need to needed to be done na naka-computerize instead of having to do it manually. So, napapagaan ni database systems yung ating mga workloads or ating mga ginagawa. Now, database, sino-sino po ba may database? Can you give, can I Ah, uh, what are examples of uh systems na mayroong database? Facebook may database. So lahat ng pictures, audio, text, status na ina-upload mo ay may kinalalagyan sa database. Kasi lahat ng information or lahat ng klase ng digital information na meron po. Ang isang website ay naka-database halos. Ang gagawin ni database, isosort niya yon, ilalagay niya doon sa kanyang software, and then pagkakailangan mo ng tawagin, eh, nakatago na yun sa inventory niya. Again, si database is parang inaayos niya or kinakatalog niya or kinakategorize niya yung mga digital information sa isang software. Now, this is a diagram or a sketch of a student enrollment system. So, ngayon, uh, dito na natin i-apply yung na-mention ko na discussion about attributes and entities. And then, meron pa tayo madadagdag na pag-uusapan. So, before we discuss this complex diagram that you see on my share screen, we're going to delve deeper into what is ER. So, although data modeling, ang tawag po dito ay data modeling, kung sa nini-sketch mo yung magiging itsura or arrangement ng database mo. So, again, last time, uh, may pinakita kong sample software kung saan tayo makakapag-run or makakagawa ng database. At isa doon is si SAMP or yung Cross-Platform Database Software. Now, I'm just gonna read this one. That although data modeling has become a necessity around the 1970s, so 1970s pa siya, there was no standard way to model databases or business processes. Although many solutions were proposed and discussed, none were widely adopted. So, hindi pa ganong nasusort out paano gagawin yung sa mga data modelings na to. Now, si Peter Chen, again, this might be included on your quiz, is accredited with introducing the widely adopted ER model in his paper. So, ER stands for Entity Relationship Model yun yung ibig sabihin ng ER. ER stands for Entity Relationship. Now, the focus was on entities relationship and introduced the diagramming representation for database design as well. His model was inspired by data structure diagrams introduced by Charles Baman, one of the early forms of ER diagrams. Now, these are named after him. For a detailed history of ER, you may refer to this linked article or you may just google it up. Now, what is an ER diagram? So, aside from knowing that ER stands for Entity Relationship Diagram, what are other uses of ER? Now, why they are used? So although they can be used to model almost any system, they are primarily used in the following area. So, si ER model usually ginagawa natin siya pag magpaplano tayo or magi-sketch tayo ng gagawin nating database. Sabi natin ang database pwedeng isa lang and then marami siyang tables inside. And each tables has its own very own attributes. Ngayon ang bakit kailangan natin munang i-diagram or i-model yung ating database? Unang-una, napaka-importante nito if malaki yung ating system na gagawin or malaki yung database na na envision natin na gusto natin. So, pag, uh, para hindi na siya, ano, para di tayo mahirapang mag-decide, kailangan i-sketch muna natin. Now, ER diagrams are very much important, especially if you're planning to propose a system. Now, ito po yung mga um, sample ng mga, um, ano tawag dito, mga shapes na nire-represent ng ER models or ER legends. Ayan. So, we have here a shopper buys item. So, later on, once na you get a hang of it, you'll get to know how easy it is to create an ER diagram. Now, here are the common or common symbols that we're going to encounter. So entity, we have discussed that uh, already. We have the attribute, we have the relationship, we have a weak entity, a multi-valued um, attribute, and weak relationship. So the most common um, elements or shapes na gagamitin natin or ginagamit natin is si entity, si attribute, and relationship. Now si entity is represented by a rectangle shape. Si attribute ay represented by an oval shape and si relationship ay represented by a diamond shape. So disregard the color coding, there is no color coding po when it comes to ER diagram symbols. Meron lang sila is yung specific shapes. So ginagamit natin tong shapes na to to identify na ito pala ay entity, ito pala ay attribute, at ito pala ay relationship. Again, uh, we're gonna discuss what is entity muna ngayon si entity it could be referred to as uh, it could be a person, a place, an event, or an object that is relevant to a given system. for example, a school system may have the following entity: it may have students, teachers, major courses, subject, fees, and other items. Now, entities are represented in ER diagram by a rectangle and named using singular nouns. So again, they are named using singular nouns. Just refer to this. Um, ayan. Just refer class to this uh, sample diagram. So, lahat ng nakarectangle ay yung entity. So, a shopper it could be referred to as a noun. So, a shopper is a person. Therefore, under shanang entity. Or if we were to translate it into database. This would be a table. So database and then meron kang table. So ito ngayon uh, ito namang nasa triangle would be our relationship in which we will tackle then ito not uh, later on. Now meron din tayong isang variation ni entity. Tinatawag natin na weak entity. Now a weak entity is it depends on the existence of another entity. In more technical terms, it can be defined as an entity that cannot be defined by its own attributes. It uses a foreign key combined with its attributed to form the primary key. Now, an entity like order item is a good example for this. The order item will be meaningless without an order, so it depends on the existence of the order. So we have order and order item. So, weak entity from the word itself, weak, this is a weak, uh, I, this is a weak pronoun. or an entity. So, mahirap siyang i-categorize. Pagka ganito, we just uh, use double shading or double border sa ating rectangle to indicate that it is a weak entity. Next naman is si attribute. Si attribute po ay yung trait or characteristics ng isang entity. So, it could be, or another attribute. For example, an attribute inventory item name is an attribute of the entity inventory item. An entity can have as many attributes as necessary. Meanwhile, an attribute can also have their own specific attribute. For example, the attribute customer address. So we have here a database, a date, a customer database. Ngayon, ang customer yung ating entity, ito yung ating table or entity kasi si customer ay isang noun. It refers to a person in particular. So ngayon si customer, ano-ano po ba yung attributes or mga bagay na magde-describe kay attribute? Ano-ano ba yung katangian or possible traits na meron yung customer na kailangan natin? Like for example, a random customer may have a customer ID or customer code. Natural po 'yan lagyan natin ng primary key or ID yung ating start ng table sa database. So do not forget to include ID always so aside from customer from your entity customer, our customer also has a name that defines him or her. now a customer has an address and the address may have a another attribute like number, street and city. so these are the things na nagde-describe or meron si customer or trait ni customer meron siyang code ID or unique customer ID the customer has a name and the customer has an address. So, that is an example of attribute. So, di ba? Madali lang. So, pag sinabi natin multi-valued attribute, we rarely use this naman. So, a, if an attribute can have more than one value, it is called multi-valued attribute. It is important to know that this is different from an attribute having its own attributes. For example, a teacher which is an entity, can have multiple subject values. Uh, later natin matatakal siguro to. Next, meron tayong another form of attribute, which is the derived attribute. An attribute based on another attribute. Example, this is found rarely in ER diagram For example, is a circle. The area can be derived from the radius. So we have circle, radius, and area. So we rarely use naman derived attribute kasi this is an attribute again based on another attribute which is very much confusing. Basta kailangan nilang tandaan ano ba pinagkaiba ni entity, ano yung kanyang symbol, at ano yung kinoconsider natin na attribute or trait ng isang entity. Next is the relationship. So si relationship, it describes how entities or how the nouns or your tables interact with each other. For example, the entity that we have is carpenter. Kasi si carpenter is a noun. So this is also a person. A carpenter may be related to the entity table by the relationship build. So si relationship kadalasan we use verbs. Okay? Relationship are represented by a diamond or diamond shape and are labeled using verbs. So, kadalasan po ng relationship, yung nasa diamond shapes ay verb. So, it describes lang, ano ba yung relationship ni carpenter na entity sa kabilang entity na si table. So, a carpenter makes or builds a table. So, usually, pag when it comes to verb naman, kadalasan, ano siya, uh, with S or singular verb yung pinapalo niya. Pero it does not matter kahit na build or make lang yung gamitin nyo, hindi na makes. Again, this is an example of an entity and then a relationship. Now, it, bakit tayo may line? So, itong guhit na to, it will indicate the connection. Next is the recursive relationship. If same entities participate more than once in a relationship, it is known as a recursive relationship. In The below example of an employee can be a supervisor and be supervised so there is a recursive relationship. Again this is one of the complicated subcategory of relationship. Cardinality and ordinarity. Ordinality Now, this too further explains the relationship between entities by placing the relationship in the context of numbers. In an email system, for example, one account can have multiple contacts. The relationship in this case follows one-to-many model. So, bakit po one-to-many model? Ito naman yung lalagyan na natin, uh, so meron ng relationship. Again, a relationship is represented by a verb. And an entity is represented by a noun. It could be a person, a thing, a date, a place or a particular event. So for the two entities that we have, we have one email contact and we have contacts. So ang relationship nila has. So si email account, we will we can already assume na isang email account lang yung tinutukoy, therefore that is one. And yung contacts madami. So that is one to many. Ito 'yung relationship nila. An email account, one email account has many contacts. So ang relationship nila ay one to many. Now, how to draw ER diagrams. Below shows how to go about creating an ER diagram. First is for you to be able to identify all the entities in the system. An entity should appear only once in a particular diagram. Create rectangles for all entities and name them properly. Ayan. And then identify relationship between entities. So connect them using a line and add a diamond in the middle describing the relationship. And add attributes for entities, give meaningful attribute names so that they can be understood easily. So ito pong example na to para ma-indicate natin kung anong classing model siya. Maglalagay tayo ng one na symbol. One for indicating one na literal na 1 and 0 or N 0 or none. Pero dito kasi marami so one is too many. Ayan. Usually, other way of uh, ano dyan, ang kadalas na ginagamit natin is yung crowfoot notation. So, ito pa yung sample. Ito, balik tayo dito. Ngayon, now that you have now that you know what is an entity, relationship and attributes, pwede tayo bumalik sa complex na diagram. So we have here a student enrollment system. Ito yung database natin. At lahat ng entity na nakikita mo would be our table. So we have student na table, enrollment table, lecture na table, lecturer table and subject table. Now yung mga kulay green na naka uh, naka na oblong ay yung tinatawag naman na respective attributes nila or traits. Now a student has a first name, a last name and a student ID, an address and a birthday. So those are the attributes na meron yung ating entity na student. Now si student ay may connect siya kay enrollment. So ano yung relationship ni student kay enrollment. The student enrolls in the enrollment. So enrollment is a type of event, okay? Kaya siya naging uh, entity. Ngayon, gano'ng kadami si student na pwedeng mag-enroll? Or pwedeng uh, magpa-process ng tinatawag na enrollment process? So, pwede pong maraming student ang mag-enroll. Ayan. Kaya many is to many to one ang relationship nila. Ngayon, ang many ay gumagamit tayo ng symbol na ganito parang chicken pit, kaya crow's foot notation ang tawag, and then maglalagay lang tayo ng isang guhit, kagaya nito. Pag marami, pag many. Ngayon, pag isa lang, ito lang yung sign, magdadagdag ka lang ng isang guhit na ganito. So, many students enrolls or enrolls in the enrollment system. Ayan. So, ito yung attribute ni enrollment system. Next is si lecture naman. So, what are the lectures? Or ano si lecture ay isang entity. So cause lecture is a process. So si lecture ano naman ang kanyang relationship kay lecturer. Okay. So si lecture can have si uh, a lecture number or a code number. It has time, it mga attributes niya, it has date kung kailan yung schedule, it has a lecturer name, sino yung teacher na magtuturo? And a subject. Anong subject yung under ng lecture? Again, a lecture can be many in nature. So, pwedeng marami tayong lecture. So, ano ang relationship ni lecture kay student? So, kita nyo, uh, it goes uh, back and forth. So, si lecture, yung maraming lecture ay pwedeng i-enroll ng maraming student. Kaya, many to many ang relationship nila. And yung maraming student, pwedeng mag-enroll ng maraming lectures or subjects. So kaya many to many pa din ang relationship pabalik. So no need to debate ano ba iuunahin ko na i or i-depict na relationship. Ngayon naman ang gagawin natin is next si lecture at si lecturer or teacher. So ito yung mga attributes ni lecture, ito yung attributes ni teacher. So si teacher merong lecture ID, may last name, may first name, may email at may address. Now, a lecturer, which we assume is only one, lectures lecture. So, isang teacher ay pwedeng maghawak ng multiple subjects. Kaya, one, si teacher, kaya isang guhit lang nilagay natin, ang relationship niya ay lectures and then many si lecture or subject. So, a lecturer can handle many subjects. So, the same goes with this. Makikita nyo naman yung pattern. So, on subjects, pwedeng maraming hawak si teacher at si teacher na isang person or individual, pwedeng maraming hawak na subjects na ituturo. Ayan. So, if you understood how this works, so, our activity is you're going to design a similar ER diagram like this one. So, kung ano lang yung rules at napag-aralan natin. Now, I will include the links in case you need more, um, ano tawag dito, you need more references for the activity that I will give you for today. So, ito na yung last part ng pag-aaralan natin then it will be followed by a series of quizzes related on this part. Ayan, so another example po ay ito. So again, this is the attributes, this is the entity, this is the relationship or the verb. Again, si relationship usually ay verb. Kaya nga misa may makita is, or has, have, sit, makes, teaches, lectures. So, si entity naman ay laging noun. It could be a place or a person, a event, or a thing. And then, the attributes are additional traits that describes the entity. Okay, so that will be all for our lesson or lecture. So I will give you a series of problems in which you will have to answer it. So I'm going to stop my uh, screen recording and upload it directly via YouTube uh, Google Classroom.